Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i tuzan zong caanṭha kan pek kan i lawm. Ka lamhlat lamnai in thawngṭha kan hrawmpitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tuzan ah ruahṭi awk ka duhmi cu Johan a ngan 14, Johan a ngan 14 a hme 15, Johan a ngan 14 a hme 15 tawi te kha ka van rel ta lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai, ka nolh ṭhan lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna u sih. Hallelujah kan Pathian a nungmi na bia cu nangmah lila nih tuzan zongah kan chim ṭhan law Thiang Thlarau nangmah nih kan fianter ṭhan law chimthu keimah caah siseh ngaitu ka u ka nau hna caah siseh thlarau lei hlawknak le fiannak kan petu ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tutan ah kan chim lengmangmi cu Pathian dawtnak ti si. Pathian dawtnak hi kanmah kan tlin ruangah kan chim si lo i a tlingmi Pathian nih lam tampi in a nunnak a langhtermi kha kanmah le kan khap cio le kan ti khawh tawk in kan langhtermi tu khi a rak si. A ngaitu hna nunnak zongah hin Pathian dawtnak zeitindah ai phuan i zeititein dah na nunnak ka nunnak ah a um timi te kha fiang tein na theih caan um lai, na fian deuh lo caan zong um lai. Sihmanhsehlaw Salm 136 kan hnu zarh kan chim bantukin a dawtnak cu zungzal in a hmun timi hi kan tlangkawm si zungzal ko sehlaw ti kha tuzan zongah nolh ṭhan ka duh. Tuzan ah van pe ka duhmi cu Pathian kan dawt tikah cucaah cun Pathian kan dawt kan ti tikah hin a nawl kan ngaih ve kha a biapi timi te kha van peh ṭhan ka duh. Pathian dawt kan timi cu a nawl ngaih ti kha a si ti hi Pathian bia nih a kan chimhmi a si. Tuzan ah kan relmi Johan ngan 14 15 keimah nan ka dawt ahcun a ti. Keimah nan ka dawt ahcun tiah Bawipa Jesuh nih a zultu hna kha a ti hna tikah keimah nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha rak zul u a ti. Le cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ai tinhmi Pathian nih a rak timhmi minung a ser thokka tein a rak timhmi te cu a rak si. Sihmanhsehlaw nawlngaihnak hi kan rak buar caah kan rak tlu i a fapa hrimhrim zong kha kan sinah a ratternak hi a rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi vialte nunnak tuanbia a kan ṭialpiaktu kan Pathian nih tihi te a tuahmi hi amah nih a chim ko nain amah lila nih a tuah hmasatmi a rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a tuah hmasat bikmi cu a pa nawl ngeih kha a rak si. A pa nih a van thlah i a pa nih program a suai i cunglei ah program an suai tikah hin lungtho tein fapa dirhmun in a nawl ngai ding ah ai timmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi si. A min thangṭhat in um ko seh. Hi fapa nih a nunnak in a langhtermi hi ruah lengmang ah hin khuaruahhar a si. Kannih minung kan hei ruah ning in cun a tlin hmanh a tling lai lo nain a tling lo ngaimi minung nih kan ruah hmanh ah hin khuaruahhar a rak si. Le cucaah cun cutluk i khuaruahhar a simi a dirhmun in a langhtermi a muru cu a pa nawlngaihnak kha a rak si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih van sunparnak vialte kaltak in pa nawlngaihnak kha a zulh i kan theih bantukin kum 30 chung kan sinah a hung ṭhu a hung dir i Pathian a sinak ah cun caan zong nih a uk kho lo, ri zong nih a khiak kho lo, ni le thla zong nih a uk khawh lomi pa kha dakaw kan sin a rat hnu ah cun ni le thla zong ai ukter ve cu. Nangmah le keimah second pakhat, minute pakhat, suimilam pakhat i kan ṭhan bantuk te hin a ṭhang ve. Cu lam te cu ai thim ve. Minung sining in minung hrin ning tein hrin a van i thim ve. A duh ahcun Pathian a si caah hin a duh ning paoh a chuak kho. Mi papi zong in a chuak kho. Upa pi zong an chuak kho, tlangval pi zong an chuak kho ko nain nangmah le keimah hrin ning tein hin a ra ve. Caan le ni le thla tang zong ah hin a um ve. Kum 30 a timi hi nangmah le keimah nih kum 30 kan timi te khi si ve. Kum khat kan timi hi kanmah nih kum khat a timi hi kanmah nih kum khat kan timi te chung khi si ve. Khi bantuk tein kum 30 chung a nunnak hi a kan hrawmmi cu a pa nawl a ngeih caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A pa nawl a ngeih caah hin a pa nawl ngeihnak chungah khan a nung zungzalmi pa a si. Awlnak kan chim si ahcun tuzan ah biafang kan theih pengmi kha van nolh ka duhmi cu a pa duhnak kha yes a ti. Ka pa nangmah duhnak si ko seh a ti. Yes timi te hi a biapi tuk mirang holh asinain Lai zong nih kan chim ko cang le yes no le yes timi yes timi cu nangmah duhnak si ko seh kan zulh lai a ṭha tiah timi te khi si le a pa duhnak khi yes tiah a ti peng khotu pa a rak si. Philippi ngan pahnih chung kan theih lengmang mi kan zoh si ahcun pa nawl ngeihnak kha zeitiang dah a zulh ti ahcun kum 20 tiang lawng si lo 25 tiang lawng si lo a 21 ka si cang le tlangval ka si cang le keimah duh ning tein 18 ka si cang le keimah duh ning tein tiah American ram bantuk in hin keimah tein bia ka khiak cang lai keimah tein ka ṭhu dir cang lai keimah tein ka cawlcang cang lai ti zong kha a ti lo. Kum 30 tiang cu nawlngaihnak lam kha a pa he an sermi a pa nih a timhpiak ning tein khan nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh ee ti. Vailamtah thihnak kha a ti. Vailamtah thihnak kha a zulh i a pa duhning tein nithum hnuah a tho ṭhan. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlngaihnak a timi, yes a ti lengmangmi a pa duhnak a zulhnak kha a rak si. Cucu kan zapi caah mi minung hrin caah a tuahmi a si pinah amah zumtu hna nun zongah cun minung vialte nun zongah hi nunnak hi i cawn ve hna seh ti kha a kan fial bakmi si ko. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zulhmi lam kha nang le kei zong a kan fial chap i nan ka dawt taktak ahcun ka nawl kha ngai u, ka nawl kha zul u a ti. Genesis in Pathian nih ka nawl kha zul u a timi kha a pehmi si. Cucaah cun kan Bible ca kan zoh tikah nawlngaihnak hi a muru ah a chiah peng ti kha a fiang. Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah nawlngaihnak hi a muru ah a chiah peng. Pathian nawl ngaihmi yes Bawipa nangmah ta si ko hi yes tiah a ti ngammi pa kha a ti khomi nu kha a kawl pengmi a rak si. Kan Bible ca kan zoh tikah an khat kha kha Noah thawk in Abraham thawk in khin Biathlam Johan tiang Pathian nawl a ngaimi hna an nun kha nangmah le keimah cawnpiaktu zong Pathian nih tuzaan zong ah hin a kan fialmi a si. Cu hna lakah cun pakhatnak ah van lak ka duhmi cu Judah saltangmi hna Shadrach le Meshach le Abednego tlangval pathum kong kha si. Daniel a ngan pathum chungah kan zoh kan kan zoh kan hmuhmi cu kha lio i siangpahrang Nebuchadnezzar siangpahrang a rak uktu hna sal i a tlaitu hna Jerusalem khua zong a hrawktu Jerusalem i ummi Judah miphun thong tam tuk kha sal i a kalpitu hna Nebuchadnezzar siangpahrang a lianngan taktakmi pa chan ah a si. Zeidah a tuah ti ahcun pakhat a tuahmi cu milem kha nganpi in a tuah i cu milem cu Babylon ram i a ummi vialte nih an biak dih lai ti kha a thanhmi si. Hei tuak hmanh u law kan hnulei kum thong hnih kum thong thum lio ah Siangpahrang a ṭuanmi an hmurka cu upadi si ko. Hi pa hi thi seh ti ahcun thi si. Hi pa hi luat seh ti ahcun luat si. Hi pa hi nung seh ti ahcun nunter a si. Hi pa hi cuka cun va hlonh u ti ahcun hlonh si ko. Zeihmanh el awk a um lomi chan a si. Hei tuak ko atu chan hmanh ah khakha kan hruaitu tampi nih cun pei cu mu atu kan Kawlram zong ah kan theih ko cu mu. Ralkap nih a phunphun an ti le meithal he ti an in ti cang hna ahcun hohmanh nih kan el ngam ti hna lo cu aw. Le 21st century kum zabu 21 hmanh ah minung hrin kan dirhmun ah hin hi vial hi an si ko. Kan hnulei kum thong hnih kum thong thum lio i siangpahrang chinchin cu a bia hi el ngam a si lo. A el khotu taktak cu cu lio i a el khotu taktak cu cu siangpahrang nakin a ngan deuhmi kong a theitu asiloah cu siangpahrang nakin a ngan deuhmi Pathian maw thil ngan deuh a um ti a hngaltu a fiangtu kha an si. Judah tlangval pathum cu kha an fiang. Yahweh Pathian hi Nebuchadnezzar Pathian siangpahrang nakin a ngan deuh ti kha an fiang. Cu Yahweh Pathian cu a ngan deuh ti lawng si loin cu a ngan deuhmi pa cu kan i tlaih. A ngan deuhmi pa cu kan i bochan. A ngan deuhmi pa cu kan kan uktu taktak cu a si ti ai fiangmi an si. Cucaah cun milem nganpi biak ding i Nebuchadnezzar siangpahrang nih nawl a pek hna tikah khan annih pathum cu an kun duh lo. Hallelujah. An kun duh lo. A mak kho tuk. Keimah ka van i siter ah hin a kun hmasat cem pawl hmanh ka si kho men. Mi tampi zong kan si kho men u le nau hna. Na zumhmi taktak na fian lo ahcun ka fian lo ahcun a kun hmasat cem zong kan si kho men. Ah siangpahrang bia cu oh vei ah kan ding hnga le kan kun men hnga. Asinain hi tlangval pathum cu an kun lo zeicah aho nawl dah ngaih ding timi kha an i fiang. Nebuchadnezzar nawl nakin a ngan deuhmi pa nawl ngaih ding timi kha an i fiang. Cucu Yahweh Pathian kha a si. Daniel a ngan pathum chungah kan hmuhmi cu Pathian nih a kan khamh khawh ko an ti. Pakhatnak ah mu. Hi pathum nih hin siangpahrang Nebuchadnezzar na hmaika cun hi na milem hmai ah cun kan kun lai lo kan nih cu. Zeicahtiah cun Yahweh Pathian nangmah nakin a ngan deuhmi Pathian a biami kan si, a zummi kan si caah hin kan kun kho lo. Cu ruangah cun zeihmanh chim awk kan nei lo. Cu kan Pathian nih cun a duh le hin hin a kan khamh khawh ko ti. Able to deliver. Cu chungin cun a kan khamh khawh ko. Cun a kan khamh lo zong a si le an ti. Na Pathian cu kan bia hlei lai lo an ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian caah yes ti a timi hna nun ah hin teitu ralṭhatnak a um ti zong kha ai seng chihmi si. Pathian a ngan tukmi Pathian nawl tu hi ka ngaih a hau tiah a timi hna nun ah cun ralchiatnak um lo. Ralṭha tein teitu dirhmun in dirhmun a fehtertu hna an um ti kha hi zawn ah hin fiang tein a kan langhter. Cucaah cun u le nau hna, nihin i nangmah le keimah kan nun zongah hin zeizong vialte kan pawng kan kam i thil sining vialte kan theih kan hngalhmi lamhlat lamnai i thawng le pang le sining vialte pinah hin a ngan tukmi Pathian a um ti nai fian kai fian ahcun cu cu yes Bawipa tiah kan ti ngam i ralṭha te i kan nun ve kha a biapi tuk ti hi a kan cawnpiakmi si. Cu nun te cu nihin ah hin kan nun zong ah hin a herh khun ko rua tiah a ka ruahter. Pastor dirhmun zong in a ka ruahter. Miphun pakhat dirhmun zong in a ka ruahter. Pumpak dirhmun zong in a ka ruahter. Kha vialte ruahtermi vialte ka dirhmun cu phunphun um lai nain ka muru cu hi Nebuchadnezzar siangpahrang nakin a ngan deuhmi nihin i kan tonmi vialte hruaitu vialte uktu vialte tonmi vialte nak i a ngan deuhmi Pathian nawl ngaih ding ka si timi kai fian ve mi kha a muru a si. Cucu nang zong nai fian ve ding kha na muru cu a si ti kha Daniel le a hawile hna an nun nih hin a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak i van langhter ka duhmi cu Prophet Hosea kong hi si. Hosea nun ka zoh tikah hin ka celh lo. Hosea nun ka zoh tikah hin ka van i siter tikah hin a celh in ka celh lo. Zeicahtiah cun Prophet Hosea cu Israel mi hna Pathian hmaika zumhtlak lo i an nunning kha Pathian nih na nun hrimhrim in na cawnpiak hna lai, na miphun hi na nun hrimhrim in na cawnpiak hna lai tiah a timi pa a si. Ei, a si ko Bawipa, Yahweh Pathian, nangmah nih na ti ning te hi yes tiah a ti tikah a van chimmi a theih tik zongah hin Hosea hi a lau hnga maw lau lo dek ka ti. Zeihmanh ai ṭial lo i kan thei lo i sihmanhsehlaw a lau kho men. Zeicahtiah a fialmi cu hi si. Va kal law khika lamkam i ummi hlawhhlang nu Gomer khi va ṭhi a ti cu. Nupi ah va ṭhi a ti. Kan theih bantukin hlawhhlang nu kha zatlang lam i ummi a pum ai zuarmi dirhmun kha nupi caah tiah cun va ṭhit ding ti kha a har taktak. Zeitluk i ai dawhmi, zeitluk i a stylemi, zeitluk i uar a ummi va si zongah hlawhhlang nu ti van fian hnu ahcun a har ngaingai lai ti cu a fiang. Kha lio kum thong hnih lio zongah khan a fiang lai i a har ngai lai i atu tiang zongah hin a har tuk dingmi thil a si. Sihmanhsehlaw Hosea nih a zohmi cu hi vialte harsatnak le ningzah mualphonak le ai ani cu khi nungak dang cu a hmuh khawh hnga lo hlawhhlang nu celngel cu a va hmuh hnga cuka cun a va ṭhit hnga ti bantukin biasip sap he chet tiah a phunphun i an phai dingmi le biasip phai dingmi le mualpho dingmi vialte pin lei ah a nawl ka ngeih taktak ding cu Zawit Pathian a si ti kha ai fiang. Cucaah cun Bawipa nih a nawl a pekmi zulhtu kha pakhatnak ai thimmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan kan tonmi thil vialte chungah hin aw u le nau hna, nangmah le keimah zong kan si ve. Hi kan mualphonak le kan thangchiatnak le mi nih supe sape an kan tinak vialte an in tinak ve kha kha vialte pin lei ah kan kan zulh dingmi pa cu kan Pathian a si. Pathian lawnglawng hi kan zulh dingmi si le Pathian hi pakhatnak a si ko timi kan i fian peng ahcun cute cu yes kan ti khawhnak cu a si ve i ralṭha tein yes kan ti ngamnak kha khazawn te ah khan a langhnak a si. Hosea zong cu cu ai fian tuk caah Bawipa yes a ti i a va ṭhit i hlawhhlang nu Gomer cu a va ṭhit i a ṭhit hnu zongah cun a cungah khan zumhtlak an um maw ti ahcun a tuanbia zoh tikah a um hlei lo. Fapa pahnih le fanu pakhat an ngeih i fa pathum an ngeih hnu zongah a lung a si hlei lo, zumhtlak in um hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai tinhmi a um timi ai fian caah Hosea nih ralṭha tein khanu kha a va ṭhit i a sullam cu Pathian kha pakhatnak ah a chiah i Pathian i a nawl kha a nawl zulh kha pakhatnak a chiah tikah ralṭhatnak dirhmun in a nunnak a langhter i cucu nangmah le keimah zong nihin tiang a kan cawnpiaknak cu a si. Pathumnak i langhter ka duhmi cu Peter le a hawile pawl hi an si. Peter a pa kong hi an chim lo nain scholar cheukhat nih an ṭialmi cu a pa hi tuan ah thi sehlaw a dawh. Zebedee he hin ngatlaih rian hi rak ṭuan hna sehlaw Zebedee fapa Johan le Jeim zong hmunkhat ah Zebedee tu hi cu a chan a sau deuh kan ti hnga maw? Peter le Andrew a pa hi cu tuan ah thih dawh a si. Sihmanhsehlaw a pa chan in an van tuahmi an rian cu an thiam ngaingai lai ti cu a fiang. Hika hin khuaruahhar si ngaimi cu lettama a ṭuanmi pa nih ngatlaih i paw ai cawmmi pa kha ngatlaih kong a chimhmi te hi si. Cucu a mak ngai ka ti. Galilee rili kam ah khan Bawipa ca ai chok i ti Mathai ngan pali chung kan zoh tikah ngatlai hna pali kha um le. Cun Luka a ngan pali chung kan zoh tik zongah Luka ngan panga sorry Luka ngan panga chung kan zoh tik zongah zan khuadei te ngatlaih i paw ai cawmmi hna nih nga an tlai kho lo kha zan kha. Nga zeitik ah dah a tam, nga zeitik ah dah tlaih caan a si, nga zeitik ah dah kan tlaih khawh hnga ti cu kanmah nih chim hau loin an theih dihmi si, zeicah an pawcawmnak a si. Zingka nan tho i zan tiang nga kong an ruat lai, zeitindah nga tam deuh ka tlaih hnga, nga tam deuh in zeitindah kan tlaih khawh hnga, kan sur zeiti tein dah kan tuah khawh hnga, zeiti tein dah tactic kan ser hnga timi cu zingzan in an rak ruahmi si lai i zakhat ah zakhat in ngatlaih hi an thei thlu kan ti kho lai lo nain zakhat ah 80 90 cu an thei ngaingai cang ti cu a fiang. Kum 30 tiang lettama ṭuanmi Bawipa Jesuh nih lettama kong cu a theih ngai ko lai. Sihmanhsehlaw ngatlaihnak kong hi a theih ti cu a um bal lo nain kan hei ti duhnak cu Pathian a si caah hei theih ko lai i cuti cu Galilee rili kam ah hin thil a cangmi si. Lettama ṭuanmi pa Bawipa Jesuh nih nan kam te ah khan van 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 vorh hnik u, nan sur kha van vorh hnik u ti. Peter te pawl nih vulei tuak in tuak hna seh an zul hlei lai lo. Asinain a thawngpang hi an rak theih cang ti a fiannak cu Lettama pa Jesuh Nazareth Jesuh timi pa hi paza si ti a tlawm bik ah an rak fiannak ding cu hi si. Nangmah nih van tiu na ti ahcun a ti. Nangmah nih an ti le cangka in nangmah timi Jesuh kha tlawmpal cu an rak theih cang tinak khi si. Cucaah cun zan khuadei te kan vorh i kan tlai lo. Sinain nangmah nih voikhat te cu van vorh rih ko na ti ahcun kan vorh ko lai tiah a ti i an van tlaih taktak mi kha si. A tawinak kan chim si ahcun kha thawk in Peter te nun kan zoh tikah Bawipa nawl ngaihnak kha, Bawipa i a nawl kha, a nawl ngaih kha, Bawipa i a nawl ngaih kha pakhatnak a chiami a cang. A tuanbia zoh tikah biktiling zong in thih a ngamhmi, an thahmi pa, a hngawng an tan i vailam an tahmi pa a cang. Khrihfabu tuanbia a voikhatnak thawngṭha chimnak ah minung thongthum Pathian nih a thlenternak mipa a cantermi cu Peter hi a si. Zei ruangah dah hi pa hi a hman peng hnga? Zei ruangah dah hi ngatlai pa hi a hman peng hnga? Atu le tu ai let pah ve mi pa kha zei ruangah dah a hman hnga tiah cun Bawipa nih Bawipa nih nawl a pekmi, Bawipa nih ka zul a timi in a zaam lo caah khan a rak si. Bawipa, yes! Ah, nang cu na rum, na ṭha i kan in zulh ti khi si lo. Kan rum lai, kan thei lai, kan hngal lai ti zong si lo. Zeidah kan hmuh lai tiah voikhat cu a hal i ah, atu chan ah hin let zakhat nan hmuh lai, khi chan ah cun zungzal in nunnak nan hmuh lai ti tiangin a chimmi a bia ka hnih khat tete an chim a chimmi kha yes a ti kho pengmi an cang. Cucaah cun Peter te nunnak zong hi hi chungah hin khuaruahhar in a kan cawnpiaktu a cannak a si. An tonmi dirhmun in, an thiamnak dirhmun in, an vulei mit sawhsawh in rak cuan hna sehlaw Bawipa nawl kha an zul hnga lo. Sihmanhsehlaw kha pin lei in an hei cuanh tikah hi pa hi pa sawhsawh a si lo, hi pa hi pakhat khat cu a si ko tiah an hngalh caah cu nih cun a nawlngaihnak kha khuaruahhar in a ṭhanternak hna. A donghnak ahcun nangmah cu Messiah, Pathian Fapa, kan hngahmi pa a si tiah a phuang khotu dirhmun ah Pathian nih a van sermi pa zongah a canternak kha a si. Ule nau hna, cucu nunnak te cu nang le kei zong hi kan herh pengmi si. Kan tonmi thil vialte ah hin aw, cunak i a ṭhawng deuhmi Pathian kan ngeih hi philh hrim hlah usih. Atu lio kan tonmi dirhmun zong ah hin Pathian kan ngeih hi philh hlah usih. Kan Pathian hi zeizong te a tuah khotu Pathian, zeizong te a theitu Pathian, zeizong te nak i a ngan deuhmi Pathian a sinak kha nihin ah hin a thar in a kan fianter caan a si. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hi bantukin Bawipa hnu a zulmi tampi an um ve. Cu lakah pakhat te van thlir ka duhmi cu Adoniram Judson hi a si. Adoniram Judson cu Kawlram ah thawngṭha Protestant lakah cun thawngṭha a phuang hmasatmi pa a si. Thawngṭha phuangmi pa si 1813 July ni 13 ah Kawlram ah Rangoon ah a phanmi pa si. Judson nunnak kan zoh tikah Bawipa nawlbia hi rak zul hlah sehlaw Bawipa nawl hi rak ngai hlah sehlaw minung fa zong nih tuar awk a ṭha lomi minung fa dirhmun in te ton awk a ṭha lomi zamtak men dingmi dirhmun kha tampi a ton. Thawngṭha a chimmi kum ruknak lawngah mi pakhat Bawipa nih a rak pek. A karlak ah harsatnak tampi a ton. A nupi nih a thihtak, a fate zong nih a thihtak. Amah zong thong a tla. Tulio caan i thongtlak hmanh hi American dirhmun hmanh in thongtlak timi cu a har. Kha lio 1820 hrawng i Kawlram siangpahrang thong cu a min ah thong sawhsawh a si. Hremnak hmun khi a si. Kum thong khat le kum thong hnih le kum hlei nga ah Mandalay ka rak phat lio ah Judson thongtlaknak hmun hi ka rak phan ve. A thong inn le a muisam vei vialte cu a um ti lo nain lungpi an chiahmi a um. Cu lungpi zong cu hmaan ngah kan thlak i cuka ahcun thingkung panga a kheu i cu thingkung panga cu hau lo tein cuka hrawng i ummi Kawl pawl biaknak dang a biami zong nih khan hihi cu Khrihfa thingkung a si tiah an ti. Judson an rak hremnak hmunhma a rak si le an hremmi pa si ka chim duhnak cu hi pi hi khuaruahhar in tuarnak a ingmi pa a si. A chimmi pakhat cu Jesuh caah si hlah sehlaw cu a ti. Jesuh caah si hlah sehlaw cu a ti. Jesuh caah si hlah sehlaw cu hi tluk in hin cun tuarnak hi cu ka ing hnga lo. American ram ah ka kir ko hnga i dai tein ka um ko hnga ti khi si ko. Sihmanhsehlaw tuarnak tu kha ai thim. Kan Bawipa Jesuh caah, kan Bawipa Jesuh nawl a ngeih caah khan tuarnak lam tu kha ai thim. Ngaihchiatnak khuaruahhar vansannak a phunphun a tong. A donghnak ah amah zong a thi i a ruak zong rili ah nan rak ka hlonh piak lai a ti. Cu tiang in cun a rak tuarmi pa Adoniram Judson a si. Cu buin a chimmi cu Bawipa hmai a zoh i Bawipa biakam a zoh tikah Nihin ah hin Kawlram hi mui hmanh sehlaw Kawlram hmailei cu a ceu chin lengmang ko ee ti kha a rak hmuhmi si. Kum 200 chung kan tuanbia zoh tikah kan Kawlram Khrihfa cawlcanghnak ah lungtlin lonak zong cu tampi um lai, lung lungduh in kan ṭhan lonak, kan karh lonak zong tampi um lai nain Adoniram Judson nih sacrifice a rak tuahmi, a nunnak a rak pekmi cu a lak a si lo ti cu a fiang. Nihin i thawngṭha ai hrawmmi zong hi nangmah le keimah hi cu raithawinak a theipar cu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih hin amah zumtu hna, amah thawngṭha chimtu missionary tampi lawng si loin vulei pumpi hruaitu tampi zong hi khuaruahhar in a rak, a rak, a rak hmanmi hna an um. A hmanmi hna nih Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa an co kho lo nain, an hmu lo nain Pathian nih cun a hmanmi hna an um peng. A sullam cu Pathian nih cun ruah zong a kan pek i nika zong a kan pek i zumtu he zumlotu he i ruang tein thluachuah tampi a kan pek bantuk khin vawleicung i hruaitu hna tampi zong hi amah nih fimnak ṭhatnak a pekmi hna an um. Tahchun ah Jeim a ngan pakhat hlei sarih a timi cu laksawng ṭha le laksawng tlamtling paohpaoh hi Pathian sin a rami an si. Salm 16:2 ahcun nangmah cu ka Bawipa na si, thil ṭha ka ngeihmi vialte hi nangmah sin ka hmuhmi an si a ti. Hruaitu ṭha, Zapi caah aiawh i a nung ngammi pawl an dirhmun hi Bawipa sinin thluachuah pakhat a rak si. India ram i Mahatma Gandhi te hna kha a konglam tampi kan theih si kaw Mahatma Gandhi te hna hi an nunnak tiang liam in mipi ṭhatnak caah ai zuammi India miphun caah biatak te i a rak nungmi an rak si. Nelson Mandela hna hi thlanglei Africa ah khuaruahhar in hremnak a tuar i mipi caah a rak nungmi pa a si. Kum 20 le kum riat chung thong ah an thlak. Kum tam tuk hi cu thong an thlakmi chung in cun a caancaan ahcun voi tampi hi amah lawng tein an thlaknak caan zong tampi um ti kha a tuanbia kan hmuh. Nihin ah hin kan ton cuahmahmi Aung San Suu Kyi zong hi a ngaingai te cun Pathian nih a kan thlahmi pakhat a si ve tiah ka zumh. Zeicahtiah cun kan Kawlram kan dirhmun kan buai cur pengmi atu tiang zong nihin tiang zong atu caan tiang zong kan buai lio ah hin hi nu hi zeitimaw zeitimaw tein Pathian nih a kan thlak piakmi a si ko ti hi a lang ngai. Cucu mi tampi nih nan pom lai tiah ka zumh. Kei zong ka pom bakmi si. Amah nih Pathian min sunparnak caah tiah a chim lo nain Pathian thluachuah cu hi nu nunnak ah hin a um ve ti cu a fiang. Kan Kawlram kan tuanbia hi bantuk minung hi kan hmu bal lo. A palhnak cu e chim huammi nih cun nan chim peng ko lai. Sihmanhsehlaw a pasal zong kaltak in a fale zong kaltak in kan Kawlram caah sacrifice a tuahmi hi ahohmanh nih cawk khawh ding si lo. Ahohmanh zong nih compare tuah khawh ding a cuai thlai khawh a si lo. Hi tluk in a nunnak dihlak pek in ai zuammi a nungmi nu hi nihin ah hin upat awk a tlak taktak ti hi a lang. Kan nih zong nih thla kan campiak peng. Nihin ah hin thla cam peng rih u sih. Atu zong ah hruaitu dirhmun in an tlaih i thong an thlak i taza zong cuai ding si. Hi dirhmun zong ah hin a hmanthlak pakhat te ka hmuhmi ah Isaiah 53 chung i awn awn au lo tein an kalpi mi tuu bantuk ah khin ka ruah ngai. An va tlaih tik zong ah hin a bodyguard zong an um ko lai nain a bodyguard zong nih meithal zong i put in meithal zong an i put ve ko lai nain meithal zong in do loin amah tein an tlaih ning tein a zulh vemi hna hi khuaruahhar taktak a rak si. Le hi dirhmun te hna zong hi ulanau hna a kan cawnpiaktu pakhat hrimhrim a si. Kan ram caah kan ruah tikah thla kan campiak chihmi a lam tampi in mi tampi nih mah le ti khawh tawk in hi bantuk ah thazaang nan chuahmi le nan langhtermi hi sullam a nei i hi bantuk ah hmai a kan suangtu hmai suang ah a dirmi Aung San Suu Kyi ca zong ah hin kannih nih thla kan cam i kan dir ve a herh ti hi tuzan ah hin van tenh ta ka duhmi a si fawn. Ulenau hna cucu Pathian nih thluachuah a pek lo ahcun Pathian nih lam a hun lo ahcun kha bantuk minung kha kan hmu kho hna lo. Nelson Mandela te hna zong kha kha bantuk caah khan Pathian nih a rak hman hna. Mahatma Gandhi te hna zong kha a rak hman hna. Anmah nih Pathian an van theih ṭhan i Pathian sinah an au ṭhannak cu an tuanbia kan hmuh lomi hna zong an tampi lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kha dirhmun in khan lam tampi in a kan hmuhsak ti kha a fiangmi si. U le nau hna zeizah tuzan ah hin kan chim duh. Pathian kan dawt ve ahcun a nawl kan zulh lai ti kha si ko. Kan Kawlram kong zong ah hin Pathian hi pakhatnak a si lai ti kha kannih nih kan i sehchih i hi zumtu vialte nih cun Pathian pakhatnak Pathian nawl ngeihnak in thla kan cam i rian kan ṭuan ve kha a biapi tuk ti kha a kan chimh. American ummi nih mah le ram cio i ummi hna nih kanmah le kan ram cio ca zongah Pathian nawlngaihnak kha pakhatnak ah chiah in cu ning tein kan dirhmun kan fehtermi kha a biapi tuk ti kha a kan chimh. Pathian ca hin yes tiah kan ti khawh peng hi a biapi tukmi a si. Cucu nangmah pumpak nun zongah a si lai. Na innchungkhar nun zongah a si lai. Nu le va karlak zongah a si lai. Nu le pa le fa le karlak zongah a si lai. Khrihfabu zongah a si lai, u le nau hna, community zongah a si lai. Pathian a lenh ngan ning hi Pathian nawl ngaihnak nawl kan ngaihmi hi a nawl kan ngaihmi hi pakhatnak a si zungzal lai timi hi tuzan ah hin nolh ṭhan le cheuh kan duhmi hna a si. Kan Pathian lawnglawng hi a lian nganmi a si. Cucaah cun Pathian ka dawt na ti taktak ahcun ka nawl ngai ko. Yes ti ko. A sullam na theih lo zongah a poi lo a ti. A sullam hi kan thei dih lai lo cu Pathian hi a kan auhnak le Pathian nih kan nun cio ah a tluntermi kan pawngkam ah thil a cangmi hi Pathian lawnglawng nih a hngal dih. Kannih nih kan hngal thlu lo. Thil le lonak kan ton zongah Pathian lawnglawng nih a zakhat zakhat ah a hngal dih. Kannih nih kan hngal thlu lo. Kan innchungkhar ah zeidah a tlung hnga? Kannih hi mi vanchia hlah maw kan si? Kannih hi aw zei kan sual khun hlah maw ti zong in ai puhmi tampi kan um a si lo. Cucu a si lo. Kan Pathian lawnglawng nih zakhat ah zakhat theih i Rom ngan pariat 28 ah a timi cu a dawtmi hna caah cun ti a kan dawt dih a dawtmi hna caah cun zei thil paoh hi a ṭha lei a merpiak hna ti. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna kannih nih a nawl kan zulhnak cu yes Bawipa hi thil kong ah hin ka hngal dih lo nain yes ka si nangmah chan cun yes bak ka si nangmah na bia el kai tim lo tiah kan ti peng i kan au peng i kan nunnak kha khaning tein kar kan hlanmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucu pei Bawi Jesuh nih a zultu hna sinah nan ka dawt ahcun ka nawlbia hi rak ngai u ka nawl hi ngai u keimah hnu te hi zul ko u law yes ti peng ko u law tiah a kan cahmi si cu. Cute cu nihin ah hin cheuh kan duhmi hna a si. Pathian dawt cu a nawl ngeih hi a rak si ko. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.